Nkauj Sua. Koj los Pob Tsuas? Yog kuv kawg es koj tab tom yuav tuaj mus dab tsi na Nkauj Sua? Pob Tsuas, kuv tab tom mus nrog niam hlob lawv ua hauj lwm xwb os. Os los Nkauj Sua, es koj puas yuav khoom es khiav khiav mus hais dej ntshiab tuaj ntsib kuv ib pliag na? Pob Tsuas, qhov khoom mas khoom kawg tab sis koj twb muaj tus qhaib lawm es. Nkauj Sua, kuv yeej paub kawg los mas tab sis thov koj khiav mus hais dej ntshiab tuaj ntsib kuv ib zaug zaum kawg. Pob Tsuas, ua li cas koj hais li koj na, yog koj yuav mus dab tsi os? Nkauj Sua, tau kuv hais li no rau koj los tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev es xyov kuv puas yuav rov qab tuaj lawm es kuv thiaj li kom koj mus hais dej ntshiab tuaj ntsib kuv ib zaug zaum kawg. Pob Tsuas, ua li cas koj hais tau tu siab luaj na, es yog vim li cas koj thiaj li tsis tuaj los? Nkauj Sua, txawm hais tias kuv yuav nyob los dej ntshiab twb tsis kam tham kuv lawm es kuv thiaj li tsis kam nyob lawm. Ua li Pob Tsuas, yog li ntawd ces kuv mam li pab mus hais dej ntshiab os, es koj kom dej ntshiab tuaj ntsib koj qhov twg na? Nkauj Sua, yog koj mus hais rau dej ntshiab ces koj hais kom dej ntshiab tuaj ntsib kuv tim tus mlom puab tim kev loj tim no. Aw, ua li Pob Tsuas, yog li ntawd ces kuv mam li mus hais dej ntshiab li ntawd. Ua li Nkauj Sua, yog li ces tab kom koj pab mus hais rau dej ntshiab na, ces kuv mus nyob tim tos dej ntshiab ua ntej lawm os. Dej Ntshiab. Koj tuaj los Nkauj Sua? Tuaj mas, nyob tsev xwb los? Tsis nyob tsev xwb los mas, es koj tuaj mus dab tsi na? Twb yog Pob Tsuas Faj tau ob peb lo lus kom kuv tuaj hais rau koj no Dej Ntshiab. Los Pob Tsuas Faj ob peb lo lus rau koj, Pob Tsuas hais li cas na? Dej Ntshiab, Pob Tsuas hais rau kuv, kuv los hais koj kom koj mus ntsib Pob Tsuas ib zaug ua zaum kawg no. Ab Nkauj Sua, ua li cas Pob Tsuas hais li ntawd rau koj na? Pob Tsuas hais tias Pob Tsuas mus tsev ntshe Pob Tsuas tsis tuaj lawm no es Pob Tsuas thiaj hais rau kuv kom kuv los hais koj mus ntsib Pob Tsuas no. Ab Nkauj Sua, Pob Tsuas twb tsis sib tham lawm es mus ntsib Pob Tsuas es puas zoo mas? Zoo kawg mas Dej Ntshiab, kav tsij mus ntsib Pob Tsuas ib zaug ua zaum kawg tsam koj tsis pom Pob Tsuas lawm. Ua li los mas Nkauj Sua, es Pob Tsuas kom kuv mus ntsib Pob Tsuas rau thaj tsam twg na? Dej Ntshiab, Pob Tsuas hais rau kuv tias kom koj mus ntsib Pob Tsuas tim tus mlom tim no. Aw, ua li os Nkauj Sua, ua li ntawd ces kuv mam li mus ntsib Pob Tsuas tim os, es ua koj tsaug ntau na. Aw, tsis ua cas Dej Ntshiab, es kuv maj mus tom niam hlob lawm lawm ces kuv mus lawm na. Aw, ua li os Nkauj Sua, koj mam mus. Aw, mus ces ua li. Ab, ua cas Nkauj Sua tuaj hais li ntawd rau kuv ne? Tsis yog hais tias Pob Tsuas mus tsev tiag Pob Tsuas tsis tuaj lawm ho? Ntshe kuv yuav tau mus ntsib Pob Tsuas ib zaug zaum kawg. Txij li hnub uas wb sib ncaim mus, koj lub xub ntiag ib txwm puag kuv, tseem nyob qhuav qhawv los twb puag dua lwm tus, los yog koj twb hlub luag xeem rawv kuv. Txij li hnub uas wb tu moo ntawd, kuv ces tsuas lam nrug koj mus raws sij hawm, kom koj xav tias kuv ua tau ib siab lawm, tiam sis qhov tseeb kuv siab ces tseem muab koj rawv. Txij li thaum wb tsis zoo li qub, ntshe lub npe koj hu kuv tias tus hlub. Pob Tsuas. Ua Dej Ntshiab, koj twb tuaj lawm los? Aw, tuaj os Pob Tsuas. Es Pob Tsuas, koj hu tuaj no es koj yuav hais dab tsi rau kuv? Dej Ntshiab, Dej Ntshiab, qhov kuv kom koj tuaj no ces twb yog hais tias kuv tshuav ob peb lo lus kom khuam kuv lub siab es kuv thiaj kom koj tuaj. Los Pob Tsuas, yog li ntawd es koj tseem muaj lus dab tsi yuav nrog tham thiab os? Dej Ntshiab, kuv yuav tuaj qhia rau koj hais tias ntshe kuv yuav rov qab mus tsev lawm, es ntshe kuv yuav tsis rov qab tuaj lawm os Dej Ntshiab. Ntawm koj thiab kuv wb txoj kev hlub es wb txawm yuav muab tso tseg tiag tiag li los? Pob Tsuas, hais txog ntawm wb txoj kev hlub kuv yeej hlub koj tshaj, tab sis mas koj twb muaj tus qhaib lawm es ntawm wb txoj kev hlub thiaj yuav tag li no xwb. Dej Ntshiab, hais txog ntawm kuv tus qhaib ces txawm ciaj thiab tuag los kuv yeej tsis kam yuav nws li os. Yog hais tias kuv nyob los kuv twb tsis tau koj ces kuv qhia rau koj hais tias ntshe kuv yuav rov qab mus tsev lawm os. Pob Tsuas, koj li ko es puas yuav zoo mas? Vim rau qhov tias koj tus phauj twb muab nws tus ntxhais qhaib rau koj lawm, yog hais tias koj tseem mus tsev thiab ib tsam lawv tu siab rau koj ne. Dej Ntshiab, txawm hais tias tam sim no kuv tus phauj yuav tu siab rau kuv los zoo dua es lwm hnub wb sib yuav tau wb tsis sib nyiam thiab yeej tsis sib hlub es kuv tus phauj yam yuav tu siab os. Pob Tsuas, txawm li cas los koj yeej tsis kam yuav nej tus phauj tus ntxhais tiag tiag los? Aw, Dej Ntshiab, txawm li cas los kuv yeej tsis kam yuav nws tiag tiag li os. Los Pob Tsuas, yog li ntawd es ntawm qhov koj mus tsev koj puas yuav rov qab tuaj pem no lawm? Dej Ntshiab, yog hais tias kuv tsis tau koj ces kuv yuav ua ib siab es kuv mus kuv yuav tsis tuaj lawm os. Pob Tsuas, yog hais tias koj mus tsev lawm es koj tseem cia kuv nyob ib leeg es kuv yuav muab koj nco mus txog thaum twg os Pob Tsuas? Dej Ntshiab, kuv mus tsev los xyov kuv yuav muab koj nco mus txog thaum twg thiab os. Pob Tsuas, yog hais tias kuv ntxov paub es wb sib hlub los wb tsis sib tau es wb yuav sib ncaim li no ces cia thaum ntawd wb tsis txhob sib paub zoo dua. Yog los mas Dej Ntshiab, es Dej Ntshiab, wb twb yuav sib ncaim tiag tiag, kuv noog koj ib los puas yuav tau? Pob Tsuas, koj yuav noog kuv dab tsi os, noog tau los mas. Dej Ntshiab, wb yuav sib ncaim tiag tiag lawm es koj puas hlub kuv tiag os? Pob Tsuas, hlub los mas, koj paub tias kuv yeej tsis tau hlub leej twg npaum li kuv hlub koj li os, koj thiaj yog ib tug neeg uas kuv hlub tshaj plaws xwb os. Dej Ntshiab, yog hais tias koj hlub kuv npaum li koj hais no, koj puas kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv os? Pob Tsuas, koj hais li ko es txhais tau li cas? Dej Ntshiab, yog hais tias koj kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv ces zaum no kuv rov qab mus tsev es kuv yuav mus thov kuv txiv kom kuv txiv kam es kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Pob Tsuas, zaum tas los koj twb mus hais lawm, koj txiv twb teb tsis tau ib los tseeb rau koj li. Zaum no yog koj tseem rov qab mus hais thiab nkawd puas yuav kam los? Dej Ntshiab, yog hais tias koj kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv ces zaum no kuv yuav tsum mus hais kom tau kuv txiv kam es kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb os. Pob Tsuas, tau kawg, kuv mam li muab sij hawm rau koj. Yog hais tias koj mus hais koj niam koj txiv nkawd hais li cas ces koj maj tuaj qhia kuv nawb, es kuv tseem nyob tos koj. Ua tsaug Dej Ntshiab uas koj tseem kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv os. Cia kuv pem noog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd teb kuv li cas los kuv mam li tuaj qhia rau koj. Ua li os Pob Tsuas, ces kuv tuaj ntawd thiab kuv rov qab lawm. Ua li os Dej Ntshiab, ces nco ntsoov nyob tos kuv. Ab, ntev ntev tsis nco qab es lub tsev no puas yog vauv Muaj Tsim nkawd lub ne? Peb lub niag zos no los loj loj thiab thov thov khawv thoob zos plaws lawm. Zoo nkaus li tshuav ntawm vauv Muaj Tsim nkawd no tsis tau thov xwb, tab sis mas xav mus thov nkawd ib qho txhuv noj nkawd puas nyob tsev ne. Tab sis mas zoo nkaus muaj ntsis txaj muag thiab ces kav liam mas, kav liam ua ib siab rov qab xwb, txaj txaj muag. Niam, koj sav? Aw, kuv koj vauv Muaj Tsim, koj mus dab tsi los na? Niam, twb yog lawv muab paj xum pem npab pem no, kuv mus nrog lawv paj xum los xwb os. Es koj ho tuaj mus dab tsi thiab? Me vauv Muaj Tsim, twb yog hais tias zoo nkaus tshaib tshaib plab tsis muaj mov noj es kuv tuaj seb neb puas nyob lawm es xav thov neb ib qho txhuv mus ua mov noj no es tuaj txog no zoo nkaus neb kaw qhov rooj thiab kuv xav tias yog neb puas nyob no kuv rov qab xwb os. Ua los niam, es koj tsis muaj txhuv noj los? Tsis muaj txhuv noj es cas ho tsis tuaj, Maiv Vaj wb mam li yawm ib qho rau koj, es los hauv tsev no kuv mam yawm ib qho rau koj. Ab, me vauv Muaj Tsim, xyov me ntxhais Maiv Vaj neb puas muaj thiab ces kav liam, kuv mam li mus tom ntej seb ho puas muaj neeg muaj, muaj neeg muaj no ces kuv mam li mus thov lawv tom ntej os. Ua yog niam, Maiv Vaj wb yeej tsis tshuav thiab los mas, tshuav txaus noj thiab os, es los tom tsev no kuv mus yawm ib qho rau koj. Tom tsev no. Niam, koj zaum no kuv mam li mus yawm ib qho txhuv rau koj. Zaum no, zaum no tos. Ab, xav hais tias yus tuaj thov no tab sis mas txaj txaj muag thiab, yuav rov qab mus tsev cas tsis muaj hmoo, tseem ntsib vauv Muaj Tsim thiab, vauv Muaj Tsim tseem coj los tseem muab txhuv rau yus thiab, txaj muag dhau. Yuav yuav los yuav rov qab ne. Tsis muaj hnab ces los ntim hnab yas no. Niam, yawm lawv ib qho nyuag no xwb es tsis muaj hnab tsaj lawm, kuv yawm lawv ib qho no rau koj xwb. Me vauv Muaj Tsim, koj tsis muab me me xwb, koj muab ntau ua luaj na, muab me me ais rau kuv coj mus ua ib nyuag pluav noj xwb os. Au yog niam, twb yog tias tsis muaj hnab tsaj lawm, tshuav niag hnab yas no kuv yawm tau ib lub niag hnab yas no rau koj xwb os, es twb tsis ntau, coj mus ua noj seb ib ob pluag yog tias tas no los rov qab tuaj, Maiv Vaj wb mam li yawm ntxiv rau koj. Ua tsaug me vauv, zoo kawg li os. Twb yog neb, neb thiaj li muab npaum li no, kuv ib leeg xwb ces txaus kuv noj ob peb hnub los, ua tsaug na. Niam, tsis ua cas, es me me xwb es kav tsij coj mus ua rau koj noj ib ob pluag. Es niam, es koj puas paub hais tias koj tus vauv Ntaj thaum ub na, es zoo li nws khaws khaws khib nyiab es koj puas paub os? Me vauv Muaj Tsim, hais txog ntawm vauv Ntaj ces kuv paub kawg. Hnub ib kuv tshaib tshaib plab kuv tuaj mus thov mov es kuv twb tuaj ntsib zaum tom kev, wb tseem sib sib ceg tom kev mas. Au los niam, koj twb paub thiab los? Es niam, kuv pheej hnov lawv hais ua dog dig xwb, koj puas paub tseeb hais tias yog vim li cas txiv laus Ntaj ho rais los ua ib tug neeg khaws khib nyiab li ntawd lawm na? Vauv Muaj Tsim, vauv Ntaj ces hnub ib ntsib tom kev, nws hais tias txij li thaum nws muab kuv tus me Paj Ntsais nkawd ib niam tub xa los nrog kuv nyob lawm ces no nws mus yuav tau nws tus niam yau, nkawd mus nyob nram nroog, niam yau muab vaj muab tsev muag tag, muab tsheb muag tag ces niam yau khiav mus caum hluas nraug lawm thiab kwv tij los tsis yuav nws lawm, nws thiaj li ua neeg khaws khib nyiab li ntawd no. Au los niam, twb yog tias kuv hnov lawv hais xwb kuv thiaj tsis paub qhov tseeb kuv thiaj li nug koj, yog tias yog li ntawd ces tej zaum yog ib yam li sawv daws hais lawm. Es niam, qhov niag txhuv no me me xwb kav tsij coj mus ua rau koj noj. Zoo kawg, ua tsaug me vauv. Tsis ua cas. Kuv tuaj ib hnub no thiab ces tshaib tshaib plab kuv maj mus ces kuv mus tsev los. Ua li os niam, ces mam mus koj na. Yus niaj hnub mus thov tom tej, lawv muab me me ais twb tsis txaus yus yoom, yus ua tsov tshaib tsov tsau xwb. Hnub no muaj hmoo tuaj ntawm vauv Muaj Tsim ntawd, vauv Muaj Tsim nkawd hlub yus kawg mas nkawd muab ntau kawg thiab. Npaum no nyaj kav yus noj plaub tsib hnub lawm, nyaj tsis tau mus thov ntev loo lawm thiab. Tuaj ib hnub no lawm tshaib plab dhau ces nqa mus tso, coj mus ua tsuag ib qho noj tso lauj. Koj txiv, cas kuv pheej hnov koj nrog leej twg tham na? Koj niam, twb yog tias niam tuaj, niam thiaj li tuaj nrog kuv tham, koj thiaj li hnov xwb. Ua los es niam twg na, tsis yog kuv niam tuaj los? Tsis yog, yog es Paj Ntsais niam na. Ua los yog li es niam hlob tuaj dab tsi na? Koj niam, twb yog tias niam hlob tsis muaj mov noj lawm, niam hlob tuaj thov ib qho txhuv, kuv yawm ib qho txhuv rau niam hlob na. Ua los yawm los mas, wb hais tias wb mam li nqa mus tab sis tsis muaj sij hawm mus li, yog niam hlob twb tuaj ces sib yaum rau mas. Yog mas koj niam, es kuv yawm ib qho rau lawm. Ua li. Tsuas, koj mus dab tsi na? Au Hnub, twb yog hais tias kuv rov qab mus tsev xwb os. Los Pob Tsuas, koj ho mus tsev, tom tsev muaj hauj lwm dab tsi na? Au Hnub, twb yog hais tias kuv tuaj ntev lawm es kuv rov qab mus tsev mus saib tsev xwb os. Pob Tsuas, yog li ntawd ces koj tos kuv es kuv npaj peb ce khaub ncaws kuv nrog koj pais thiab yom. Au Hnub, koj tsis mus, deb deb ces kuv mus tsuag tsuag xwb kuv rov qab tuaj lawm os. Pob Tsuas, kuv nrog koj mus thiab, ntev ntev lawm kuv twb tsis tau pom koj niam koj txiv lawm, kuv nrog koj pais thiab. Hnub, tas li kuv mus kuv xwb tso. Pob Tsuas, kuv twb xav mus saib koj niam koj txiv nkawd thiab ne, ces kuv kuj mus thiab mas. Hnub, koj hais tsis nyob twj ywm pab koj niam lawv ua hauj lwm os, kuv mus ob peb hnub xwb kuv rov qab tuaj lawm os. Pob Tsuas, li cas los koj yeej tsis kam kuv nrog koj mus li los? Tsis kam Hnub, ces kuv maj thiab kuv mus lawm. Pob Tsuas! Pob Tsuas! Ub, niag Pob Tsuas no es cas tseem tsis kam kuv nrog nws mus thiab lauj. Tub, koj muaj lus dab tsi nrog kuv tham na? Ub txiv, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv hais tias kuv xav yuav poj niam no na. Tub, yog li koj coj phauj tus ntxhais los los? Txiv, tsis yog, kuv tsis yog yuav phauj tus ntxhais os. Tub, koj tsis yuav phauj tus ntxhais koj yuav leej twg no? Kuv twb hais rau koj tas lawm ne, hais tias kom koj cia yuav phauj tus ntxhais xwb no na. Txiv, koj yeej tau hais rau kuv lawm los mas, tab sis mas phauj tus ntxhais kuv twb tsis nyiam, kuv yuav ua neej tsis tau nrog li os txiv. Es thov koj cia kuv mus xaiv tus neeg kuv nyiam thiab kuv xav tau os txiv. Tub na, kuv hais no rau koj paub os, neeg loj loj lawm, koj tsis yog tsis kawm ntaub kawm ntawv, koj yuav kawm ntaub kawm ntawv koj yeej paub sav. Koj puas paub tias phauj tus ntxhais na, peb twb them nqi tshoob nqi kos tas lawm. Thaum nws kawm ntawv tas ces mus coj los lawm xwb na, es koj tseem mus lov ib tug tom ntej kom kuv rov qab poob ib tug nyiaj no, tsis tau na tub na. Thiab yog tias koj tseem mus yuav lwm tus thiab ces phauj peb sib tu siab tas, ntsov nyuj khuam puag nram qab hav ntag hos tub hos. Kav tsij ua li kuv hais xwb, yuav phauj tus ntxhais xwb na. Ho koj tus hluas nkauj ces kuv yeej tsis pub koj tham thiab koj yuav ntxiv lawm os tub os. Txiv, koj yeej tsis kam kuv yuav tiag tiag li los? Kuv yeej tsis kam na, koj cia yuav phauj tus ntxhais xwb os tub os. Txiv, thov koj los mas, cia kuv yuav. Tsis tas thov li, kuv yeej tsis kam li. Koj tus hluas nkauj peb na tsis sib raug zoo, phauj tus ntxhais peb thiaj sib raug zoo xwb, kuv yeej tsis kam na. Txiv, kuv twb tsis hlub thiab tsis nyiam phauj tus ntxhais li, thov koj tso kuv mus yuav tus neeg kuv hlub thiab kuv nyiam os txiv. Tsis tau li, kav tsij sawv los, tsam thov los kuv yeej tsis kam li. Koj cia yuav phauj tus ntxhais xwb na tub na. Kuv yog koj txiv na, kuv hais cas yuav ntawd mas, ua cas koj mus tawv tshaj plaws li? Koj paub tias kuv muaj koj phauj ib leeg xwb no na. Yog koj tsis mus yuav koj phauj tus ntxhais, koj phauj wb txoj kev nus muag yuav sib tu siab na, koj paub li ntawd. Ib sawv los, tsis tas peb, kuv yeej tsis pub koj yuav koj tus hluas nkauj li na. Txiv, yog hais tias koj tsis kam tso kuv mus yuav tus neeg kuv hlub kuv nyiam ces kuv yeej tsis sawv ntawm no thiab kuv yeej tsis yuav poj niam kom tag nrho kuv tiam no li os txiv. Tub, koj tseem ua tiag tiag los? Koj paub tias kuv yug tau koj ib leeg xwb na, es koj tseem tsis yuav li kuv hais thiab? Txiv, kuv yeej paub hais tias koj yug tau kuv ib leeg tub xwb los mas, tiam sis phauj tus ntxhais kuv twb tsis nyiam thiab tsis hlub li. Yog txiv koj tsis kam kuv mus yuav tus neeg kuv hlub thiab kuv ntshaw ces kuv tuag kiag xwb os txiv. Ua cas koj tus tub ntawm ko na, yuav tawv ncauj tshaj plaws li, yuav muab qhov tuag coj lawm xwb. Yog li ntawd koj tus hluas nkauj nyob qhov twg thiab hu li cas thiab yog leej twg tus ntxhais? Txiv, kuv tus hluas nkauj ntawd ces lub npe hu ua Dej Ntshiab os txiv, ho nws txiv ces lub npe hu ua Muaj Tsim, ho nws nyob tom phauj lawv zos os txiv. Thov koj cia kuv yuav nws thiab os. Tub, yog Muaj Tsim tus ntxhais los? Yog tias koj tsis tau nws koj yuav tuag thiab koj yuav tsis yuav poj niam li puas yog? Yog los mas txiv, nws yog Muaj Tsim tus ntxhais os. Txiv, yog hais tias koj tsis kam tso kuv yuav tus neeg kuv hlub thiab kuv nyiam ces kuv xub tuag xwb, kuv tsis xub ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no lawm os txiv. Yog tub, ua cas koj mus tawv ncauj tshaj plaws li os? Hais koj tom twg ces koj yuav muab qhov tuag thiab qhov tsis yuav poj niam coj lwv xwb ces ntshaw dhau ces koj yuav koj los mas, tiam sis qhia rau koj paub na, koj tsis muaj phauj ntxiv os. Koj phauj peb nrov nyuj ces khuam puag nram qab hav os. Txiv, koj hais tiag tiag los? Txiv, ua tsaug na txiv. Ua tsaug txiv. Ntshaw dhau ces kav tsij mus coj los los mas mam li ntag. Ua tsaug txiv. Yog tias kuv muaj peb leeg tub ces kuv yeej tsis nyuaj siab thiab, muaj koj ib leeg xwb ces ntshe yuav nyuaj siab puas cas los yuav tau ntag thiab. Lawv ntshaw dhau kav tsij mus coj los na. Ua li mas txiv. Dej Ntshiab, zaum no ces kuv yuav tau koj los ua kuv tug lawm os. Ub, Dej Ntshiab, koj yuav mus dab tsi na? Nkauj Sua, koj tuaj los kuv tab tom mus nqa dej xwb os. Los Dej Ntshiab, Dej Ntshiab, nag hmo Pob Tsuas hais rau kuv tias kom kuv los hais koj es koj mus ntsib Pob Tsuas na, Pob Tsuas hais dab tsi rau koj na? Nkauj Sua, Pob Tsuas tsis hais dab tsi thiab os, tab sis mas Pob Tsuas hais rau kuv tias Pob Tsuas yuav mus tsev xwb no. Los Dej Ntshiab, yog li ntawd ua cas Pob Tsuas ho yuav mus tsev no? Nkauj Sua, Pob Tsuas hais tias Pob Tsuas mus tsev, Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas txiv, Pob Tsuas tsis kam yuav Pob Tsuas tus poj tus ntxhais no. Los Dej Ntshiab, yog li ntawd Pob Tsuas mus hov ntev Pob Tsuas mam li tuaj na? Tsis paub li thiab Nkauj Sua, tab sis mas Pob Tsuas hais tias Pob Tsuas mus tsev, Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas txiv thiab Pob Tsuas niam nkawd, Pob Tsuas tuaj coj kuv nrog Pob Tsuas nyob no. Los Dej Ntshiab, zaum tag los es Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas txiv twb tsis kam ne, es zaum no mus hais xyov nws txiv puas kam lawm. Xyov li os Nkauj Sua, kuv xav tias ntshe qhov kam qhov tsog, qhov tsis kam ces ntshe yog qhov ntau xwb os. Los Dej Ntshiab, txhob xav ntau, yog tias Pob Tsuas tias kom koj nyob tos Pob Tsuas ces nyaj zaum no Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas niam thiab Pob Tsuas txiv nyaj yuav kam lawm. Ua li ntawd Nkauj Sua, ces zaum no es Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas niam Pob Tsuas txiv nkawd tuaj seb nkawd hais li cas, yog hais tias lawv tsis kam lawv twb tuaj no ces kuv mam li ua ib siab os. Ua li os Dej Ntshiab, Dej Ntshiab, wb twb tham ntev no lawm, kuv mam mus pem kuv tus niam laus thiab ces kuv mus lawm na. Ua li os koj mus Nkauj Sua.